La barbarie a une saveur piquante et moutardée, proche de la roquette ou du cresson. Sa saveur s'adoucit à la cuisson. Ses feuilles sont très riches en vitamine C. Les jeunes feuilles peuvent être consommées crues ou cuites pour parfumer des salades, des beurres ou des sauces. On peut aussi en faire un pesto ou les intégrer à des jus de légumes et à des smoothies. On les utilise toutefois en petite quantité car elles ont un goût un petit peu amer. On peut aussi faire cuire les feuilles de la barbarée. Dans ce cas, il est conseillé de les blanchir à l'eau 2 fois pour limiter l'amertume et on peut ensuite la consommer comme un légume d'accompagnement. Séchées, les feuilles peuvent servir à faire un excellent thé en association avec d'autres plantes ou d'autres fruits séchés. Les boutons floraux de la barbarée sont légèrement croquants. On peut les accommoder à la manière des brocolis sauvages, crus ou légèrement cuits. Les fleurs sont également comestibles et peuvent décorer les salades. On peut aussi les faire macérer pour obtenir un vinaigre légèrement piquant à saveur poivrée. Enfin, les baies de barbarie sont acides et peuvent être utilisées pour préparer des confitures, des gelées ou des sauces aigres douces, ou même des boissons fermentées. Au Moyen-Orient et en Asie centrale, elles servent à aromatiser les viandes ou les couscous. La barbarie se conserve peu et il est préférable de la consommer fraîche. On récolte les rosettes basales de feuilles de l'automne au printemps. Les boutons floraux et les jeunes pousses de barbarie se récoltent en avril-mai, juste avant la floraison. Les baies se récoltent généralement à la fin de l'été ou au début de l'automne lorsqu'elles sont bien rouges et mûres. La tige, la racine et les feuilles peuvent être récoltées à tout moment de l'année, mais c'est durant le printemps et l'automne que les propriétés seront les plus concentrées. On utilise généralement une petite pelle ou une gouge pour récolter les parties souterraines. Au jardin, la barbarie est cultivée pour sa longue floraison et ses feuilles persistantes.